Hope you know what you're getting into. I've never been more certain. The eternal fire is the best thing that could happen to me. In that case, good luck. Thank you for respecting my choice. Farewell. Of the Witcher, the Pella must. A witcherly service, that's to say. What do you need? Tell me. A man who fears no evil the Pella needs. Forefathers' Eve is nigh. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge. Damned souls, too. We've the circle to protect from these wretches. Why hold the ritual at all? At times men die choking with regret. At times death takes them before they've tasted any bitterness in life. These poor souls, unfulfilled, cannot leave this vale of tears. Their spirits wander midst the living, must be judged, sent on their way. This we do on Forefathers' Eve. What'll I get out of it? Witches do naught for free, this the Pella knows. Not to fear. How to reward one for their aid, this too the Pella knows. Ti aiuterò. Seems like you could use a witcher, so yeah, I'll help. You'd not refuse, the Pella knew. The time's come to gather the folk. Across the lake we must journey, to Fyke Isle. There in the circle of stones we shall meet. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight, at midnight. Ah, ecco qua. Bene, bene, bene. Dopo farò anche questa missione. Ho qualcos'altro da vendere? No. Ma che cavolo mi prende questi dardi? Io vorrei sinceramente sbarazzarmene, non mi ricordo più a chi li avevo venduti. Vediamo se lui... Vediamo, No, no, lui non me li prende. Io non mi ricordo più, sinceramente. Oh, però avrei... No, ma non la compro l'armatura. No, no, anche perché a me interessano quelle da Witcher. Non quelle lì. Ok, beh, vendiamo la birra intanto, già che ci siamo. Va. E anche l'Everlus. Sì. Questo cos'è? Ma questo teniamolo, va. Ok, arrivederci. See ya. Arrivederci. Parliamo col barone. Remember me? Stable hand pulled you out of the fire. We'll never forget that. Here, I'm grateful. Cos'è? Ah, 20 corone, va bene, grazie. Non c'era bisogno, però va bene. Witcher, a word, please. Certo. What is it? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. Ah sì? Eccolo qua. There you are. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire. Anna had read some story. Insisted on having them. Spent hours tending to them, trimming, pruning. She was so content at that. And them, the frilly ones, are called birds of paradise in Zerrikania. But Tamara called them dragons of paradise. She adored them.
Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most. Though it's good to know her spirit's free. Your loss. It must hurt. Bad. But there wasn't anything we could do. No. Not now. Not anymore. It was too late. That was clear. Should have acted earlier. Taken them all from this damned villain. In this hole. This reesty mire. Nothing could go right here. Ma la colpa è tua, non so se hai capito. Got some information about your family. You've learned something? Well, let's go inside. It's a bit chilly out. Non sembra, però. Any news for me? Your daughter's in Oxenford. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? I saw her. We talked. She said I could tell you she's safe. When will she come home? And that she's not coming back. She's not to return. But I've prepared all for her. Her rooms await. I sent away for new pantoblas from Toussaint. How can she not come back? Non la biasima facile. She's not coming back, period. And I don't blame her. I wouldn't want to return to a home like this either. Ah, horse bugger you, blind. I know what you think already. You've no need to repeat it. I've not been a good father, I know, but perhaps it's not too late. Ma insomma. Can always try. Wouldn't count on succeeding, though. I've nothing to lose. Very well. You were to find them both. What of Anna? Learned anything? Nothing yet, but I'm on her trail. Well, what are you waiting for? For you to tell me about Ciri, like we agreed. Fine. A word once given. When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs, gone stiff from so much bed rest. That lass of yours, pure luck in the flesh. To hunt down a wild boar that size, why, worthy of one of King Foltest's feasts, were he still among the living. Ciri, come! Our haunt should be yours as I see it. Oh, you done well, lass. Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? In giro, dai, non riveliamo I nostri affari. A little here, a little there. Not surprising, given you wander the world alone. Not alone no more. She's in the company now. That's right. You're a member of the company. We're drinking together, killed a wild boar as a pack, you might say. But we've no notion how you arrived here. A woman in a man's garb, razor on her back. Who exactly are you? You a mercenary? Qualcosa del genere, dai. Let's say I go about my business. And when there's coin to be earned, I don't readily turn it down. I've always held, with the world how it is today, lasses ought to know how to fend for themselves. All right, all right. A woman could swing a sword. I've knowed one, but never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do it all. Well, that's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman? The horse is mine.
to race the Baron himself. I'd consider it an honor. Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. I'd not drink any more this night. You'll want your head about you. And we start at daybreak. Corse clandestine, eh? The day dawns. Ready? As ever. First one to the tower. Va bene. Man chop! Come on, Siri, don't you embarrass us! Parto subito a razzo. Ok. Adesso il problema sarà un po' la tempra. Vediamo. Vediamo un po'. Ecco, si sta stancando. No, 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 no. Wait, wait. Dai che sono arrivato. Ah, ho vinto io. Ci è mancato poco però che perdessi, eh. You're wind, not woman. Worthy of the best horse. The mare is yours. Thank you! Vabbè, non gridare, eh. What? Oh. Another chance to win. No, scusa, interrompi così la storia. She screamed like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even were it to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this. Never. Uh-oh. I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find Oh. Working on it. and making piss poor Ehi, progress. ehi, ehi. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry. I'll find Anna too. Giochiamo a Gwent? Ma sì, dai, giochiamo a Gwent. Ever play Gwent? I do. And what's more, I usually win. If you've a deck, sit down. Outplay me, and I'll give you one of my unique cards. Sì, sì. Is that for enticement? Giochiamo. Let's lay him down. Vediamo un po'. Allora, il mazzo andava bene, sì. E direi di partire. Vediamo un po'. Allora, gelo. Ok, questi vanno benissimo. Sì, non è male. Anche se avrei preferito avere una spia. E quasi quasi. Adesso questa è ancora peggio. Cosa mi ha dato? Ah beh, dai, non male. Una catapulta, no? Un trabucco, cos'è? Allora, giochiamo lei. Che era Metz. Torre d'assedio. Adesso ancora. Ecco qua la spia. Maledetto. Beh, io direi che passo. Vediamo un po'. Un'altra. Maledetto.
Vedi che fa vincere me. 3 spie? No, però fa vincere me, mi sa, Vediamo. 13. No, e vince pure lui, forse. Infatti. Vabbè. Ha sempre 2 carte in più di me. Maledetto bastardo. Ok. Allora, adesso devo vincere assolutamente. Ok. Così ne ha solo una in più di me, perché adesso pesco. Ok. Quella mi sarebbe servita prima. Allora, tocca a me, Giochiamo catapulta. Ottimo, meglio che l'ha giocato adesso quella carta, sperando che non ne ha un'altra, perché se ne ha un'altra e la gioca dopo potrà essere fottuto. Ok. Allora, non è che mi sono rimaste tantissime carte utili, perché praticamente 2 non le posso usare. Ok. C'era anche lui, no? Allora adesso io giocherei... Vediamo. Giocherei, ma sì, giochiamo proprio contro di noi. Vediamo un attimo cosa fa. Ok, tanto io c'ho sempre cielo sereno. Ok. Adesso io gioco il corno. E anche lui ce le ha. Adesso però per forza di cose devo... No, oppure... Posso per giusto tirare di un turno chiamare una carta. Tipo lui, ecco. Ok. Ah, ne ha 3, bastardo. Bastardissimo. Ok. E adesso per forza di cose devo giocare il potere del... Ok, vediamo. Di 1 ho vinto, minchia, che culo. You won. Oh. A man's only as good as his word. Take the card. I fear Velen's short on worthy opponents. Boat builder in Oroton might be one. There was also an old soothsayer. Lived east of here, near the windmill, last I heard. There's a lad, about as reasonable as an old mare, but he plays a devilish hand. In fact, I don't rightly know. Ah, non lo so, proverò. Ottimo. Cosa mi ha dato? Che carta? Ah, è una spia. Aspettate. La metto subito, subitissimo. Allora, eccolo qua. Ok, allora tolgo una carta corpo a corpo. Vediamo, ecco, tipo... E metto lui. Ottimo. Così adesso ho 2 spie nel mazzo. Allora, qua c'era il deposito. Io vorrei depositare giusto un paio di armi. No. Questa. Ok. E i trofei. Tanto i trofei ho bonus esperienza, uccisione di umani umanoidi. Sì, teniamo quello che ho io, va bene. Depositerei... Anzi no. Facciamo che li prendo...
Dunque quello per le armi era questo, mi pare. O l'altro. Non mi ricordo se era quello tondo o quello rettangolare per le armi. Comunque sia, no, forse era quello tondo per le armi. Allora prendiamo, mi pare che posso metterne 3 e 3. Questo qua dell'avvelenamento, sì. Intensità segno. Sanguinamento, sì. Avvelenamento. 2% incremento adrenalina. Vacillamento. Penetrazione armatura, sì sì. Allora vediamo. Sì sì, ok, mettiamo avvelenamento. Mettiamo gli stessi, così qualsiasi arma uso i potenziamenti sono uguali. Ottimo. Il resto, tanto ne ho talmente tanti e poi ne troverò talmente tanti di ste pietre che è inutile comprare sia gli schemi che non usare, cioè che poi non usarli o comprarli, insomma. Allora, dov'è che si esce? Da qua? Sì. Ok. Oh, quanto peso ho? 60, ne ho sempre un bel po' di peso, eh. Cosa cavolo è che pesa così tanto? Forse questi oggetti, no, questi oggetti qua, forse sì, 13 di questi, sì, questi pesano. Vabbè, allora, missioni. Fatemi vedere un attimo, missioni secondarie. Ho battuto il barone, sì. Ah, ecco, la veglia del progenitore, sì, sì, sì. Faremo quella adesso, allora, sì, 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 sì. Ok. No. Questa. Devo andare ancora sull'isola Fike. Anche qua c'è una missione. Va bene, allora quasi quasi scoprirei questa missione prima. Va bene. Tanto vediamo se riesco a vendere. No. Ok, cos'è da offrire? Qua è. Ah no, lui non posso vendere, maledizione. So long. Il mercante non c'è perché è buggato. O è seduto. Ah no, era seduto. Show me what you got. Pensavo che non c'era. Ok, sì sì, vendo un bel po' di roba questo qua adesso. Vabbè, la bambola, dai, vendiamola. La pelle, tutti e 13, sì. Anche il capra. Candelabro, pipa, teschio, orso. Ok. Perfetto. Oh, mi sono liberato di un po' di peso. 53. Sempre un po' comunque. Vabbè che anche queste pesano. La madonna. 10? Me ne devo liberare. Me ne devo liberare in qualche maniera. See ya. Adesso non so chi. Qualcuno se le prenderà prima o poi. Ma allora, dunque andiamo al viaggio rapido. Sì, no, quei dardi li devo vendere. Tanto la balestra mi basta così, diciamo, modalità base. Non mi interessa avere particolari dardi. Allora, prima andiamo qua. Che andiamo a prendere questa missione, visto che si può dire già sulla strada. Vediamo un po'.
The old god demanded There's 6 something something. here. You didn't bring but a Need to single use the eye. scurvy. Usare l'occhio. How Dove? in his eye. Qua? Ought to use it. Ah. Sì, ma prima fammi parlare con i tizi. What are you doing here? What? The sun flying from the moon? La We're luna. making offerings to the old god, clearly. Ah sì? You too can seek his aid. That's if you got fitting offerings. He scorned ours, then cursed the old village. Dio The All God you call onnipotente. him. First I've heard. Is some new deity? Nay, 'tis ancient, revered by our forefathers. They say it were like this. Roslav of Oriton came here to gather brushwood. And suddenly, for no reason, a bush burst into flame. Then, Roslav heard a voice from the ground, demanding offerings and obedience. We've been coming here since then, bearing gifts, in exchange for which the All God watches over us, keeps us from evil. Ah sì? Plain to see that. So, what's wrong with your offerings? You needn't mock us, you can see right well we brought scraps. Before the war, I wouldn't give this such to me hounds. But what can we do? Such are the times. And they're like to get worse. All God said if he don't get a rafter of bacon and a barrel of beer at least, the rivers will fill up with frogs and locusts or some such will devour the harvest. I could intercede on your behalf with this All God of yours. Got a feeling we'd come to an understanding. Well, I suppose it can't hurt to try. To speak with him, you have to stand before the altar and cry out, All God, help a poor wretch in need. Who knows, he might just listen. Secondo me darà ascolto, eh. Un dio ingordo. All'altare. Dov'è l'altare? Ah, questo qua. Oh, All God, help a poor wretch in need. Pretty please. How dare you disturb my divine rest, mortal? I dare disturb it because I want your divine self to lift the, curse you cast. Those peasants really don't have. They must bring worthy offerings or they shall face drought, driving hail, earthquakes, avalanches. I have spoken. Avalanches? Here? How would that Infatti. work? No answer Basta. from the All God. Fine. We can finish our conversation when I find him. Voice came from underground. Sì, ho visto anche dov'è l'entrata. Sì, sì, ma... questo cos'è? Wine. More like vinegar. Someone drank it anyway. Ah, ma no, ma so già Follow the dov'è... scent. So già dov'è l'entrata, aspetta. Salviamo un attimo. Ok. Eccolo qua il dio onnipotente, eh. What? Who dares disturb my divine being? Geralt of Rivia. Pleasure. Expected the All God to be corporeal in form, but never thought he'd be corpulent. Fattened up nicely at those peasants' expense. Expense? Expense? Not a word about the help I give in return. Blessings, absolutions, enlightened advice. Believe me, these folks need all of it. I'd watch over them still if they fulfilled their end. But lately they offer these pathetic scraps. That they steal from the mouths of their children. Eh. To make matters worse, you cast a curse on them. And I'll not lift it till they bring me worthy offerings. I'm to settle for curds and whey? Not a chance. And you can tell them that. Anche no. Quanto tempo è Been in qua? this hole long? For a century or so. Da un secolo. One winter I found shelter here. Built a fire so large the flames leapt through the crack, lit the bushes above. I coughed from the smoke, and suddenly heard a peasant. A voice out of nowhere, he called. A miracle. Thus, I became a god.
Parasite, more like. Maybe so. But what of Freya and the Little then, hmm? Demanding prayers and offerings, giving naught in return? I talk at least. Sì, ma non si imbroglia così la gente. Però ucciderlo così su due piedi... Ah, accontentati o ti uccido. Infatti. Listen here, lard ass. You're gonna be satisfied with what you get, or I'll feed you to the ravens. Plowing reformers. No, fine, fine. I'll sup more modestly. But just till the end of the war, not one day longer. Cos'hai qua, eh? Quanta roba che c'è questo. Andiamo tutto, ok. Andiamo a dirlo ai paesani, va. Anything new? Talk to your old god, face to face. And will he show us mercy? Ma non ho He capito. will. Promise to be pleased with whatever you bring. I told you the All God's merciful, understanding. Thanks, Witcher. Oh, one last thing. Sì. Did you know there's a crypt beneath this hill? Might want to take a look sometime. Architecture's fascinating. Che scherzetto che vi ho fatto. Va bene. Andiamo dallo aiutare lo sciamano, va. Tanto qua aiuto sempre tutti. Anche lo sciamano. Va bene. Ricorderanno qualcosa questi? Ma la guardano. No, si stiracchiano. Vabbè. Sì. Me ne vado.